ibyo tuma tumaramara birava mu byo dukora twebwe ubwacu cyangwa ibyo twovuga twebwe ubwacu cyangwa inyifato twokwifata twebwe ubwacu, ariko kandi birashobora kuva ku bantu bari hafi yawe bagakora ikintu. Nta mwana yokora ikintu giteye isoni ngo umubyeyi areke gukorwa n'isoni. Nta mubyeyi yokora ikintu giteye isoni ngo umwana areke gukorwa n'isoni. Nta murongozi w'ishengero yokora ikintu giteye isoni ngo mwebwe ishengero mureke kumaramara, muba mutagira umutima, muba mutagira umutima mutamaramaye, kandi muba mutakunda ishengero mutanakunda uwo murongozi. Icyo ukigira imigabo, nanjye nigira imigabo yuko atamuntu akwiye kumaramara ku bwacu. Ndumva afashe iyindi ngingo ndavuga ndumva seti kandi si isengesho usenga uyu munsi gusa, uze waba urisenga iminsi yose, kuko kumaramara mu kanya sase biroroshye. Biciye mu byo wavuze, urashaka kuvuga ibintu bimwe uzovuga ati mbega nzobikurayo gute, nzobikura mu bantu gute, bizogenda gute? Nicyo gituma ibyo tuvuga dukwiye kubanza kubisuzuma, ukavuga ibintu uvuga ngo ibi bintu ntibizonkoza isoni, cyangwa ibi bintu naho wabwira kubisubiramo ntubisubiramo. Hari igihe uvuga ijambo ukavuga ati nzorikura mu bantu gute. Urakwiye kwigira imigabo ntihagire uzomaramara. Abantu mukiriko murakura, usenga Imana yo mu ijuru, umubyeyi wawe ntazengera akorwa n'isoni ku bwawe. Abana bacu turiko twabyaye nibaze bamaramare ku bwacu, ngo dushikirwe n'ikintu abana bakorwa n'isoni bagatinya no kujya mu rusengero, bagatinya no kujya ahantu hariho hose kubera ibyo umubyeyi yakoze biteye isoni. Imana idufashe bose.